Rasa Arjuna Bajo Tazalang Tungas Sawaltok na narong di Bulit Tabi. Jadi tamado Parjulo sahani madok mana di tato tanamar juari bata siya nasi dok holong ni rohana dok buhi tamar bugu dia pala di bugu dia namanon di borong ino. Jadi songoni matutu di hamu na tungas Sawaltok na itu si Win di sororo kami na boso rasa tugas itu pun baru beres sebarena ima mengadopi bongkot jujuna dari daun salku. Jadi ima tutu dan kami na boso rasa tugas itu pun baru sebarena pasahaton selama ulang tahun matu na boso tu siwil na batu 20 tahun ang giyok na leg tusulit na leg tumaju na tudulan teror asa gabi sarabungan si dirur hitong-hitongan ni na boso hitong-hitongan di bulu batamon terlungowi di dulu di tuanta. Jadi tersongani macam kata selamat dari terpasat kami. Jadi doa yang mulai yang patutu jalagabe moriati situ tuduh orang kami Tuhanmu dengan sabontok kami lima raja tu kesitu pun sebarelak di haroro muda tutu di nama ngadupi gokot jojo kami lima tutu di sisa daulau kita sahat tuan iman sobun jadi pertikian ope arong di kasahatan sangat silas nerohan kami lima sangat cindera mata asarang matutu sangat kenangan tu kita ke generasi berikutnya Mesir. Jadi kita saat kami mah tudongan sabontok kami. Jadi isi kita menjalongan sadarnya. Tu rasa tudongan sabontok kami. Benda lomba musim nau bantu sih.
untuk namin naman jalo lang tugad na dari kami na nangalia. Bato po. Jadi, tok-tok naman ang namin, maulit ito lang. Isialalas ni Roha. Magsulubuloban na kami sa kami diso. Sungoni nang yamo nagdudo namin narong lubi apala ditikyon asaro ang mamang ruha minang mangululubi kami anak kon muna. Jadi sungoni ba diamo ang pendami. Marami mga gabi. Sabay tamang majuli kami gudang ululubi. Naribu-ribu ribet pa mama.
lagi naman jalo dan tugas na kami na mga liya. Ih, matuto. Kasabi natin kung kung main na dito hindi na dia. Kung dia pahita mga laka, sa doktor mali na mo dito. Ih, matuto. Asa isululun na sa tubog niya, sa tubang gabi, sa tubang rosa. Leleng mahita mga ulo sa tubang gabi, sa tubang rosa. Ih, matuto. Jadi amang palunggol pagbuci namin. Tinawin na voltiyo, dinay tubang hata. Ba't dawang kami kung nagsitiyo-tiyo, las padungo mo dawang matuwa sa hata.